vex. Wetin dey do you? You dey craze. Davido get 30 billion. You dey mad, how you compare Davido and Naira Marley? No dey tell me nonsense. No dey tell me nonsense. With all im bags, you dey compare Davido, dey compare Naira Marley. Which part Davido? Which part? Wait, who know Davido reach Naira Marley? Wetin you dey tell me? Which part? No boy wey no know Naira Marley, Marley and them. You dey mad. Dey craze. Which part e get? Dey craze. Which part? Which part? Dey craze. Dey craze. Dey mad. You go die o. I dey warn you. I dey warn you. I dey warn you. See, you dey craze. See, you dey. You go die o. I go talk about it. No fight na. No fight. Wetin dey do? No fight. The Bible, see, I go stab you. The man, the Bible say, wetin the Bible say? Wetin the Bible say? Wetin the Bible say? No fight. Make I hear, make I hear, make I hear. Wetin you wan talk now? Ah. The Bible say you should not fight. Wait, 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 wetin the Bible say? I go slap you for your. The Bible say you dey mad. Wetin the Bible say? Ten commandment, don't fight. Ah, which Ten commandment? Ah, apologize. You dey mad. Ah, apologize. Make I apologize. You dey craze. I go burst am out. Forgive am, forgive am, forgive am. You can shake me. Okay, okay. You can shake me. Okay, sir. No fight. My friend, no fight, no fight, no fight. No fight. Na because of the man of God, that's why I pick. But, ah, shey you no see me? No see say I dey pass. Wetin be your problem? You no see me? I dey push the man of God. Eh, wetin concern me the man of God? You dey craze? You push the man of God? No, you dey mad. Wait, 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 I wan see. That's my yellow cloth. I mean, the man. Eh, you dey mad? Who the man of God? Eh. Omo, see pastor. Ah, pastor wey dey fight. Pastor, pastor that get mind, separate our fight. Separate our fight.